Na ksywę dali mu dolar. Zaraz powiem dlaczego. Rozwiążemy ten szczegół i rozwiążemy rebus. Bo to niepełnosprawna, adoptowana z Senegalu siostra Fiftiego. Każe wołać na siebie dolar teraz, a? Ale przy prawdziwej wersji historii wymiękam. Bo Fifty zawsze wołał do niego: je, yeah, aha, kopiejka, kopiejka, obiad, kopiejka. Yo, opowiem wam jego plan doskonały. Nie był typowym gangusem na muszce w huście bez ustępstw, bo przy swoim pierwszym napadzie na warzywniak zamiast pieniędzy zajebał kapustę. Przyniósł ją do domu, gdzie miał zdjęcia amerykańskich prezydentów, który pięknie powymierzał. Wziął zdjęcia, liście kapusty poprzyklejał do siebie i oficjalnie podawał się za fałszerza. Teraz chce być raperem i próbuje być wybuchowy jak Osama. Prędzej z Jezusem, Judaszem i Oli Sadebe będzie jarał krak Obama. Chcesz mieć gwiazdkę Michelin i być gwiazdą mała, a wszyscy tym gardzą naraz, chociaż się bardzo starasz. Tak się mała starała i ugotowała carbonara. Nie będziesz miała gwiazdki Michelin, skoro Michelin z reklamy opon ci sra do gara. Ziom, chciałeś zrobić trochę uznania i poszanowania. Chciałeś być ziomy nadziana jak Tony Montana. A nawet jak cała ta wiara kokę kupowała, to on słuchał Dinala, ruchał Michała i zapierdalał w dziurawych sandałach. Dawaj, ziom. Yo, może skumać to trudno, ale wychodzę z wrażenia. Użyłem tej jebanej zatyczki za późno, żeby słuchać twojego jebanego pierdolenia. Ziom. Nawijamy dziś bez bitu, może pięknie albo lepiej. Po tej bitwie wejdziesz mocniej w pętle, Andrzej Lepper. Yo, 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 może potrafisz coś tam składać, lecz to mój rap jest gorący, bo twoja psychika od zawsze była za słaba, żeby wygrać z kimkolwiek znaczącym. Yo, Rufin, duże PMU, Flon, Tetris, Pogo, Kamel. Wymień teraz ksywki kozaków MC, z którymi ty wygrałeś. Yo, yo, yo! Diox, Procente, Solar, Białas, Flint przyznają, że mają skills, bo nawet bez kontraktu wygrałem z każdym z nich. Ziom, masz ksywkę jak jeden ze strongmanów? Okej, okay, to potwierdzają ziomki. Tylko zupełnie nie wiem, czemu masz też drugą. Ciągnik. Yo, jeśli chodzi tu o freestyle, daj znów i trafiam do celu. Skumaj, pałwanie, że jestem ulubionym freestylowcem twoich ulubionych raperów. Yo, mówiliście wcześniej o Eldo? Cały czas daję hardkorowo. Ja jeździłem przez drog w trasie. Ty w tym czasie smarknięcie z pustą głową. Yo, yo, yo. Pozdrawiam Poznań. Nie znikam, teraz cię z marzeń leczę. Jestem jak grunwaldzka technika. Ty z kumplami robisz dwa nagie miecze. Yo, ja mam styl życia gnoja, szacunek ludzi ulicy, mimo że czas przemija. Ty słuchasz płyty Donia, nikt się z tobą nie liczy, kiedy nawijasz na mikrofonach. Jak słyszę, witamy w mieście, myślę, Kobra śmiga z Majkiem. Ty mówisz, wow, zajebiście, nareszcie. Kiedy wystąpi Bonzo Tiger? Jak jesteś głodny, kocie, to koniec tej farsy, ziomie. Mam dla ciebie poszczęstunek. Buła, Łokieć na Łazarskim rejonie. Yo, yo, yo. Ja traktuję to jak Fight Club. Napierdalam inkognito. Polski pierdolony Grand Time, nie ma czasu tu na litość. Dla niektórych rap to frajda, a przychodzisz mi tu znikąd. Skończysz tu w czerwonych barwach z rozjebaną psychiką. Yo. Dlatego to po to mam ręce wysoko, ramiona do przodu i walę po głowie. I robię tu po to, pielęcę to spoko, nie ma powodu, by nie wierzyć sobie. Niektórzy tu plotą i pytają po co, potrzeba mi wrogów po każdym słowie. Kiedy się pocą, to robię to z mocą, te ciosy do grobu tu teraz po tobie. Yo. Wbijam ziomek jak na traku, to mój atut, kiedy ty przypominasz pipkę. Bo rozpierdalam cię, chłopaku, jak lewaków Korwin Mikke. Dawaj, mordo. Yo, mówiłeś coś o tym, jakich raperów rozjebałem, ale powiem ci coś z jebie. Jak będę wymieniał kozaków, których rozjebałem, na pewno nie wymienię ciebie. Czuł, nie rozjebiesz mnie. Dawaj. Yo. Raz poszedł na badania odbytu i ta historia niesie przemoc, bo lekarz otworzył mu dupę i krzyczał: gdzie jest Nemo? Yo, ej, ta historia tu rozpierdala, a jeszcze rozpierdala bardziej, że znalazł.
jest tak hip-hopowy, że na dzwonku ma numer Pikeya, a pod sercem wydziarał sobie skuter Sydney'a. Zrobił to w Afryce, kiedy kufer Disneya wymienił chytrze na kuter Pigmeja. Popłynął nim na kolację do geja, gdzie stwierdzili, że ma tak krótkie przyrodzenie, że resztki z zębów może fiutem wybierać. On się zajarał, wow, to mogę tym ziemniaki obierać. Na co wielki wódz wioski stwierdził, nie, tylko groszki Bondiwella. Na Facebooku masz, że masz pannę, ale ruchasz Michała. Jesteś bi i ten powód was naprawdę znuży. Jest bi, bo stwierdził, że do kolekcji brakuje mu już tylko Must The Music. Opowiem z jego życia naparstek duży i to go tutaj naprawdę wkurzy. Raz walił tyle konia na klatce w burzy, aż mu się nagle nadgarstek zużył. Yo. Mógłbym coś nawinąć chamskiego o twojej pannie. Na przykład, że dymałem ją, chłopaku. Ale ja nie dymam wymyślonych przyjaciół. Ty nie masz panny. Twoje jedyne love story to Toy Story z sąsiadem Michałem Gruboza Wietnamem w zdezelowanym Fiacie jego mamy, gdzie sami śpiewali nocami. Emigrowałem. W coverze nieznanym złej Hany Montany. Zabawy z klanem poprzedzali klanem. Smurfnymi hitami przebrani za damy. To zamęt, że znane jest wam o Tomku Sojerze opowiadanie. A baśnie o Tomku Dolarze wciąż leżą w tomikach poezji nieznanej. Już tak? Jasne, dawaj. Okej. Yo. Nawinę tu wersy teraz. Nie będę jak Mr. Nice. Wydzierałem sobie skuter Sydney'a, ty masz koszulkę PZ-a. Sydney jedzie po hajs! Yo, mówiłeś, że byłem w sklepie po kapustę i w sumie nie, że dałeś radę. Chciałem ją kupić, bo zamiast twojej głowy lepiej by pasowała. Yo, okej. Okay. Ziom, wiem, że nie jesteś ze Śląska. Trudno, tak już bywa, brat. Skończysz jak Madzia z Sosnowca feat Snoop Dogg. Drop it like a hat! Tutaj sprawa jest dziś prosta, że lirycznie jesteś zerem. Chyba Jolanta Pinkowska była twoim ghostwriterem. Powiem to do twoich ziomów, bo jestem okropny i za chwilę poznasz tego przyczyny. Ty pieprzony gnoju, jesteś 11 lat młodszy. Toczek? Chyba ledwo wytoczyłeś się z waginy. Yo, ziom. Nie skleję jakichś marnych ripost i nawet nie próbuj obrażać mojej panny. Bo jesteś taką cipą, że przewiduję twoje punchline'y na moje punchline'y. Yo, fajny ziom, że jesteś z Gdyni, tam gdzie morze lubi kropić. Po tej bitwie wraz z innymi będziesz miał bliżej, by się utopić. Jesteś chłopakiem z nadmorza? Testuj. To chyba pójdzie ci na rękę. Metafora twojego seksu to sam sobie sterem żeglarzem okrętę. Yo. Ziom. Nie jesteś zwykłym chłopakiem, tylko wielkim zerem i wiesz, że mam rację. Twoja głowa jest takim kwadratem, że powinien zostać dublerem sześcianu w Minecrafcie. Tacy jak ty są następni? Chcesz kpić ze mnie? Follow up Tetris. Walka ze mną to jakby plemnik nagrał diss na spermę. Yo. Okej, Marcinie. Masz rację. Jestem tak stary, że pamiętam meteory i dinozaury. Pieprzone uderzenie skały, świat rozjebany, wszystkie umarły. Pamiętam Półwysep Yucatan, Genghis Khana, piramidy i Napoleona. A na moich pierwszych trackach pewnie można nauczyć się planu koła. Okej, okay. Jestem tak stary, że pamiętam Aleksandra Wielkiego i wojska chorągwie. Tylko kurwa, zupełnie nie wiem, dlaczego nie pamiętam twoich jakichkolwiek osiągnięć! Jestem tak stary... Jestem ziomek tak stary, że pamiętam komunię Jaruzelskiego. Ty jesteś tak młody, że przedpołudnie to dla ciebie coś oldschoolowego. Yo. Jesteś... Ziom, jesteś tak młody, że nieważne i się nie liczy to, co nawiniesz i jakie masz słowa. Jesteś tak młody, że twój wąż dziewiszy u twojej matki w macicy jeszcze nie zakiełkował. Jesteś tu strasznym łakiem. Gdzie twoje męstwo, kiedy się z tobą rozliczę? Jesteś takim dzieciakiem, że po tej bitwie zamknął mnie za morderstwo wspólnie z Trynkiewiczem. Ziom!
Okej. Jeszcze jest jedna kwestia i o niej wiecie na pewno. No, już po północy, dzień dziecka. Na prezent dostajesz pierdol. Dobra, dzięki.